Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, yagalong yang Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sini na ayatan gilambit ng Allah subhanahu wa ta'ala yang pipila sang kadyawan o kalabihan ng pigatawag na pagtawhid o pagsambo kanan na Allah subhanahu wa ta'ala sang pagsimba o yang pagtagak pagbilin ng pigatawag na pagshirk, pagsakuto kanan na Allah subhanahu wa ta'ala labida sa pagsimba. Laungnan sang aya na yan mabatyata kagay na alladhina amanu. But pasabot itong mga utaw laungnan na yamangin po silan, ayamangin tulong nan silan kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Yamamaratyaya silan sang Allah ta'ala. But pasabot sini itong mga utaw na yagapakabun na silan, yagpakabun na silan adun sang kanilan pagpamaratyaya, pagpangintusang Allah subhanahu wa ta'ala. Yan itong mga utaw na yaga tawhid, yaga sambuk kanan na Allah subhanahu wa ta'ala, labi-labida sang kanan mga kagaga, mga gaubukan, kaya sambuk nila niyang Allah ta'ala sang kanan mga gaubukan, yamangintu silan na yan na Allah subhanahu wa ta'ala gid yang tigbawi, yang gid yan tigridski, yan gid yan tigboy au tigpatay, yan gid uman yan tigdumala sining babawan ng dunya o ubos ng mga binawinan wadaylen pakanan. Itong mga utaw na yan nagtawhid, yan nagpakabun na silan sa pagpanginto nilan sa Allah ta'ala, silan kay itong mga utaw adun na yamanginto silan ng pagpanginto na way pagduwa-duwa na yang Allah subhanahu wa ta'ala gid yang karapat dapat yan deserving asimbaon pagainangan ng mga pag-ibadat o pagsimba awaday lain pakanan. Yan yang utaw na bunayang kanan pagpanginto, pagpamaratyaya sang Allah ta'ala. Uriyan sinyan sumpay lang ng Allah ta'ala, walam yalbisu imanahum bidhulm. Awa nilan asaguli adari yang kanilan pagpamaratyaya, pagpanginto sang Allah ta'ala ng unuman na pagpanlimbong, unuman na dhulm. Nalaw ng mga ulama, yambot pasabot ng dhulm o pagpanlimbong na yamalambit sininaayatan yung pigatawag na ashirk, yung pagsakuto sang Allah ta'ala. Kaya ni yung pigatawag na pagsakuto sang Allah ta'ala, laong panan sang lain na ayatan, inna shirka la dhulmun azim. Sa benar-benarong nan, yung pagsakuto sang Allah subhanahu wa ta'ala, yan dalawang nan yung pinakadakwa, yan dalawang nan yung pinakadakwa na pagpanlimbong kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. O yan din yung pinakadakwa yun na pagpanlimbong sang ubos ng klasiyan o paman ng pagpanlimbong. Yang asa kutuwan ta yung Allah subhanahu wa ta'ala, labi-labi da sang pagsimba kanan, yang masimba pa kita sang lain pasang Allah ta'ala, yang masujud kita, magasumbari kita, mainang kita ng unuman pa na pag-ibadat at tusang lain pasang Allah ta'ala. Na yung but pasabot ng walam yalbisu imanahum bidhulm ay wa nila nasaguli yung kanilang pagpamaratyaya, mana yung pagtawhid nilang sang Allah ta'ala ng unuman na pagdhulm, unuman na pagpanlimbong, mana wa nilang asaguli yung kanilang pagtawhid, pagsambuk sang Allah ta'ala ng unuman na pagsakuto sang Allah ta'ala. Dakwa man yan o tagbibi na pagsakuto kanan, pagsakuto man yan ni sampyaglongan, gaubukan o sa pagpanginto, wa nilan asaguli, iabungan nila na akasagulan yung pagpanginto nilan sang Allah ta'ala ng unuman na pagshirk, pagsakuto sang Allah ta'ala. Na uno yung kadyawan o yung akatamanan sini ng mga utaw na iyan kanilan yani ng mga sipat, law ng Allah ta'ala sumpay sinyan, ulaika lahumul amn. Kanilan dalong nanya pigatawag na al-aman. Maana yang siguridad, yang kasipti, labida kagaya sang akhirah. Mana silanda adun yung mga utaw na ligtas da silan kagaya sang akhirah.
sang waktu na magapitas yang kanilang badan aw nyawa, ligtas silan, safety da silan. Sang waktu na masud da silan, abotang da silan sang mga sindong kubur nilan, ligtas silan. Sang allo na mabangon silan, sikin sa mga kubur nilan, taman da pagsud kagay sang surga sang akhirah, ligtas da silan. Sabab sang pigataw na pagtauhid sang Allah subhanahu wa ta'ala, aw di nilan pag-shirk, pagsakuto sang Allah ta'ala. Wahum muhtadun, uriyan sinyan lang pa ng Allah ta'ala, aw silan dalong nan yung mga utaw na yamang kaindo. Mana ipangkagaydan, yan ida silan ng mga utaw na ipanggaydan ng Allah ta'ala, adi pasan dunya, igaydan sila ng Allah ta'ala sa mga gabukan na kaliniyan ng Allah ta'ala. Igaydan sila ng Allah ta'ala padigsang kabunna, igaydan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala padigsang insakto na pag-aga makanan o insakto na pag-ibadat kanan sang Allah ta'ala. Mana pinaagi sang pagtauhid kanan na Allah ta'ala o pagbilin ng pagsakuto, pag-shirk kanan na Allah subhanahu wa ta'ala, makamang natin adi pa sa dunya yang hidayat, yang induan ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung guidance nan o kagaya sang akhirat yang pigatawag na kasipti, kasiguridad natin sikun sang daman o siksa ng Allah ta'ala o kanarakan nan padig adto sang surga ng Allah ta'ala. Agaw sa ang alang ng Allah ta'ala, yang kanatin mayo pagpanginto sang Allah ta'ala, turidin ta pinagi sang pagtawhid sang Allah ta'ala. Yang asot tiyon ta yang pagpanginto ta sikun sang unuman na pagsakuto sang Allah ta'ala. Patsakapan ta, parihalan ta, yang pagtawhid ta sang Allah ta'ala. Nadiya ni akasagulan ng mga gabukan na iyadan billah mamakapabatal sini na pagpanginto ta sang Allah ta'ala, or kundi man mamakapabatal, makakulang ng kanatan pagpanginto, pagtawhid kanan na Allah ta'ala. O kumplitun ta yang pagtawhid ta sang Allah ta'ala, pinagisang paggabok ng kanan mga ipangpardo, ipangwajib ng kanatan, muna yung pagsambayang ng 5 na waktu kada alaw, o uno pa na mga ipangwajib nan, o yung mga gabukan na mga sunnah, mga nawafil, pinagisan, makumplito ta yung pagpanginto ta, pagtawhid ta kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Asidi dakit taman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.